Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 6 mwai wa 10 mwaka wa 2025. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwendeeie kũtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kĩla ũwetie ta ĩkũnyamasya amwe kana kũvikĩa kũaa angĩ, aithingĩlĩla kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩyũmbanĩtye kũmwĩnũkya ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Kalonzo ĩngĩ nũũthuthĩsya amũika maendee na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula ĩsesonĩ yĩla yĩendeeye nĩ kana kũtetheesya ngalĩko ya ũlei kũete mawalyũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Harambee! Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya wathi kĩsionĩ kya Embakasi kaũndĩnĩ ya Ilovi, Kalonzo nĩwaendee kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnyamaasya amũika kwĩsĩla kũmateka nyala na ĩngĩ kwĩthĩwa me oae, aiweta kana nĩmaendee kwĩyũmbany'a kwĩnũkya silikalĩ ya President William Ruto. Huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza nchi na kudhibiti nchi, wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washindwe wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Kalonzo eweta kana mayĩsa kũsyoka ĩtina nthĩnĩ wa nzikaĩo syoo sya kũvetanga ũtongoi ũũ na kũete ũtongoi ũngĩ mũseo vaa Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtuma makambuni maingĩ mavingwa na amũika kwĩthĩwa mate mawĩanĩ. Vijana hawana kazi kwa sababu viwanda vingi vimefungwa na watu kuhamia biashara zao kupeleka Tanzania, wengine wanapeleka Uganda na kwingineko, na watoto kulala hoi, kwa sababu wao kazi yao ni kukusanya pesa, alafu wanawaita Ikulu. Ikulu sio mahali ya kufanyia empowerment sampuli hii ya Ruto na kina Kindiki wake. Ikulu ni mahali kuhakikisha watoto wanapata ajira, kila mtu ajinunulie mkate wake, apelekee wazazi angalau kitu na kulala kwa heshima, na sio kuwa nchi ya waombaji, kwamba unaenda Ikulu ukaombe. Katiba inakataa mambo hayo. Kalonzo nĩwenda ayumbe ma ũlei kũendeea kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatwa mbau nĩ ene nthĩ nĩ kana nzikaĩo syoo isyae matunda. Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term. Na ndio sasa harambee, kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na hawana hata aibu. Hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Ĩseso yĩla yĩendee ya kũandĩkĩthya akũni eũ ma kula, Kalonzo nĩwathuthya amũika maendee kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kenda methĩwe na wasya ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately? This is revolution time in Kenya. This is revolution time in our creative industry. This is a revolution time in our democracy. Kenya cannot afford to be kept behind the rest of the African continent, which are looking forward to a future where we can industrialize this country in real time. Joseph Ithenge, livoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nũvũthĩĩsye nthũ syake sya kĩũteti, aiweta ta ikwete ũteti wa kwasya Akenya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kaũndĩnĩ ya Meru, Ruto nũmendie amũika kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ kũkũna kula na kwĩvathana na ateti ala mambĩĩie siasa kwĩ tene. Ayenda atongoi kũkwatya wĩa wa kũthũkũma mwene nthĩ, aiweta Akenya makasilĩla atongoi ũsakũaninĩ kwĩanana na ũthũkũmi woo. Caleb Kyalo na maũvoo. Mawĩa maku nĩmo makaũtetea, nĩ ũneeni wake President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ ũthaithinĩ kanisanĩ wa Independent Pentecostal Church of Africa kũya Igembe Central nĩ kaũnti ya Meru. Ruto nĩwathingĩla kana twĩ tene kũtwaĩĩsya ũteti na ve vata kwamba ũthũkũma mwene nthĩ, na ainengwa ũthei wa kũsakũa ndongoi ĩla ũkwenda ĩvinda yavika, kwĩanana na ũndũ ũthũkũmĩtwe. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, kura ni 2027, si ndio? Hapa katikati, 2025, 2026, tufanyie hawa wananchi kazi jameni. Tupange mambo ya barabara, tujenge hawa watu. Tupange mambo ya stima, tujenge affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostel, tuunganishe stima, tupange ile kazi ambayo itabadilisha Kenya. Halafu baadaye tutafanya uchaguzi kulingana na kazi mtu amefanya. Ama namna gani, watu wa Meru? Kwani mtu anachaguliwa kwa sababu ako na sura mzuri? Mtu anachaguliwa kwa sababu anatoka kanisa fulani ama anatoka jamii fulani? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama mnasemaje, watu wa Meru? Kama mtu hana sera, hana mpango, hana agenda, hana vision, hata akili hana, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kuenda mahali popote? Nĩwonekana kũvũa ngalĩko ya ũlei kwa kwasya kana maina agenda ona yĩva ya maendeeo, na kwenda mũika ũyosa kula wĩvathane na ndongoi ila ikwetye siasa ũtukũ na mũthenya. Wale watu wanatupigia makelele mingi, nikijaribu kuwasikiza ile wanasema, hakuna, hawasemi barabara, hawasemi stima, hawasemi vijana wapate kazi, hawasemi chochote. Kazi yao tu ni hewa. Mimi nawauliza wananchi wote wachukue kura, si ndio? Vijana wetu, muko na nafasi ya kuchukua kura ndio muamue uongozi wa taifa letu tukienda mbele. Lakini mjue hivi, hiyo kura ni 2027. O ta ũu nĩwaasya kana kũkosekana kwa ndongoi syĩ na ndoto nzeo kwa nthĩ ĩno nĩkw'o kũmĩtũngĩte na ĩtina kĩmaendeeo. Tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali nchi kama Singapore ziko, na walianza kama vile tukiwa pamoja 1963. Hapa katikati, sisi kama viongozi ndio tumeharibu nchi na siasa duni ya chuki na ukabila na migawanyiko na maono fupi na maono ambayo hayana maana. We need to raise our game as the people of Kenya. Ndongoi sya Meru, evo Gavana Mutuma na mũyumbe Mpuru Aburi, nĩmakũnĩa ndeve President na kũmwatha kũmũkwata mbau mwaka wa 2027. Hata sisi, Your Excellency, when you be need, and I know the need that you'll have in 2027 and beginning today, ni need ya support, political support. Tutakupea kura hapa Meru, tunasema rais wetu ni tu. Ile kazi umefanya Tigania East ya barabara Mikindori Kunati Katithine Road inaendelea. Market ya Mikindori inaendelea. Affordable houses zinaenda kuanza. KMTC ya Muthara inaenda kuanza. Mimi nasema two term kwa sababu ya kazi ile ambayo umefanyia watu wa Meru community. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya ũlei ya United Opposition oyu wĩ kĩthiminĩ ĩtina wa mawonany'o ma tene ma mũtilĩkangano wa ndũũ ya ateti ma ũlei kwambĩĩa kwĩyumĩlya ũtheinĩ. Syumwa ilĩ kuma ũmwe woo, Doctor Fred Matiang'i, ekũnia na ĩkomano ya Jubilee yu ndethĩĩtwe aithokw'a mbũmbanonĩ sya ũlei ndambũkanĩ syoo kĩvathũkany'o sya ũteti na ngimano sya kĩtaanĩ nĩsyambĩĩie kũkũsĩĩwa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya nthĩnĩ wa livoti ĩkũmbĩ ya siasa. Harambee! Kwa ĩvinda yu ũlei nthĩnĩ wa United Opposition wĩthĩĩtwe ũyĩkũna kĩthũi nũkwatene na vaina mwanya ona ũmwe wa mwanĩko ĩla me syathĩnĩ kĩvathũkany'o syoo sya kĩũteti. This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. Watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Eh? Na kyumwa kĩmwe ĩtina wa kyama kya Jubilee kũtwaĩĩsya ũmbano woo wa amemba ma NDC, na ũmwe wa ateti nthĩnĩ wa United Opposition, Daktari Fred Matiang'i, kũvika kyathĩnĩ kĩĩ, yu nzukũ sya ngimano na mũtilĩkangano ũleinĩ nĩsyambĩĩie kwĩyumĩlya katĩkatĩ wa Matiang'i na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, ũla kwa savalĩ kauta wĩthĩĩtwe ũilũmĩlĩĩlya mwanya wa Jubilee ũleinĩ wĩ na ĩvango ĩvuku. Mbee kya kũmakya nĩ kana ateti onthe ma United Opposition mayaavika ĩkomanonĩ yĩĩ ya Jubilee, ateo vandũ vake masakũie kũkwatĩanĩa kyathĩnĩ kĩngĩ o ta kĩĩ na mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua. Getting elected as president is about political mobilization. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you'll make in a boardroom. Presidents are made in the field. Si ndio? Unajua mimi naona watu wako na mastori mingi. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president. Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, you know, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. There is never going to be a time we will not have differences of opinion, because look at the diversity of our country. And that diversity, even political diversity, is itself actually a huge plus for us. That's why we are Kenya. That's why we are in this wonderful country. We are blessed to be here. You know, we have this country where a multiplicity of political perspectives exist. And from time to time, we will have differences of opinions, then arguments, then we will sit round the table and call each other together, speak to each other as brothers and sisters, resolve them, and identify the development challenges we have to face and do for our people. Makomanonĩ ma ũteti wa ũlei ma oyu mĩtũkĩ mathĩthĩtwe maikũnya Matiang'i nthĩnĩ, atongoi aa ma ũlei methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya nĩmayene nesa ĩvango ya President Ruto kũtata kũaany'a ũlei oyu na mbee wa ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, ateo maimũnenga mwanya ũũ ona vanini. Each one of us will grow their candidature as a presidential candidate, but at the end of the day, we will subordinate our ambitions to the interests, for the interests of Kenyans. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Maasai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani? Kwa syĩko syĩ wandanĩ, silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩithooa ateti kĩvathũkany'o ma syama sya ũlei no kana maikekũnye na kula ii nini syũkĩte. Kwa ngelekany'o, kyama kya DCP oyu nĩkyaĩtye okiti elĩ makyo mokonĩ ma UDA, ĩtina wa silikalĩ kũmevaasya mevetangane na ũteti wa ũlei. We had a very strong candidate in Banisa who was going to be the next member of parliament. William Ruto summoned him and threatened him, intimidated him, and forced him to withdraw from the race. And we said it's okay. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ũteti wa kũmwĩvaasya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka, no kana alike ĩtalũnĩ ya broad-based no ũendee. Mũnini wa President, Professor Kithure Kindiki, atongoesye mwalĩ ũũ nũwetie silikalĩ ĩyendeesye nzĩa syonthe itonyekana kũĩkĩĩthya Kalonzo nĩwalika silikalĩnĩ na kũkwatĩanĩa na President Ruto oyu na nginya ũtetinĩ ũkĩte wa ũsumbĩ. Hata ule ndugu yangu, I have not given up. Yeah, I've not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. Niendelee, nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi. Na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? Akuja tupangane namna hii, namna hii, kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti ya hapa na pale? Si sisi yote ni dunia moja? Si sisi ni watu moja? We are one community. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mikono juu. Twĩlekany'a na maũvoo asu, kũu nthĩ ya Kenya ĩikwatĩanĩa na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa alimũ, ve na vata mũnene wa silikalĩ kũendeea kũmatw'ĩĩka na kũmokĩlya alimũ kĩũkwati nĩ kana kũĩkĩĩthya maũndũ ma kĩsomo nĩmaaĩla vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ maovisa kĩvathũkany'o ma maũndũ ma kĩsomo Ũkamba wa Mwala, ala maeleisye kana mavata onthe ma alimũ maĩlĩte kũthĩnĩkĩawa kwa mĩtũkĩ nĩ kana mawalany'o ma masomo maendee na kũtwaĩĩw'a. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. Maovisa maineenea vaa maovisinĩ ma Kenya Connect ala me Mwala nĩmaelesya kana alimũ nĩmaĩlĩte kũendeea na ũtw'ĩkwa nĩ kenda waĩlu wa kĩsomo ũendee na ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. The child sits at the center of our work, and we know that without empowering the teacher, then we are not able to empower the child. So today we are celebrating the work, the outstanding work that the teachers in our partner schools and across the country, around the globe, are doing to empower children, because teachers are key and critical. We believe that once we empower the teacher, we are empowering the child. We believe that education is critical in changing the economic landscape of a country. So if we don't invest in education, then our future is not bright. The current challenge I see in education is that we need to provide more resources for the child to be able to thrive. We need to invest in resources, especially with the competency-based education. It needs a lot of resources, and so I call upon, you know, the stakeholders to invest a lot in capacity building the teachers, especially on areas of technology, so that they can be able to deliver 21st century learning among the learners. Alimũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya kũtuvwa na kũnewa mĩthĩnzĩo nũndũ wa wĩa ũla alimũ methĩĩtwe maithũkũma, nĩmaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũendeea na ũmakwata mbau, maikathĩĩa mũno wĩa ũla alimũ makũnaa. Any teacher, right from ECD, early childhood education, because these are the people who are modeling these learners to a point, you know, before they move to the other stage, that is primary section. So the ECD teachers have really done a lot of work, but you see, these teachers are normally paid by the county government, and I think we as the commission, we really help them by monitoring what they normally do, because they need to go as per. Ambazo tunazopitia kama sisi walimu, wakati huu ambapo CBE iko in progress, lack of resources in the schools. Unapata CBE, it's much to learner doing. We need resources. We don't have the resources. The government does not provide the resources, and the parents are not able also to buy the resources. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa maovisi ma Kenya Connect Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Twa maũvoonĩ asu kũu, alimũ maitanĩa mũthenya woo ĩyoo. Mũtavany'a wa kanisa wa Christ Freedom kũya Kitui, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma Klĩsto, Cyrus Mutua, nũkũlilye alimũ maikose matambya ma kwĩyumya thayũ kavindanĩ kala meekũmbĩlwa nĩ mathĩna, na vandũ vake maikũlasya maũtao. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Alimũ nthĩ yonthe maitanĩa mũthenya woo. Mũtavany'a na mwalimũ Cyrus wa kanisa wa Christ Freedom ũla ĩkonanĩ kwa Kalondu vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ nĩwamenda alimũ kwosa vinya na kũlea kũkw'a ngoo ĩvindanĩ yĩla meũkomana na itulumo mawĩanĩ moo, na mũno kũtũmĩa nzĩa sya kwosa maũtao kũmolela mesilya ala aingĩ waweta kana methĩĩtwe maisĩla mawĩsĩlo moo mũno kũtuma mayumya thayũ. Kĩla ndonya kũweta kwa alimũ, nenda mwĩa nĩ congratulations, nĩkwĩthĩa twĩthĩĩtwe tũitethya wĩa mũseo, hususan mathayũnĩ ma syana na kũmba syana. Kana kakatw'ĩka engineer, kakatw'ĩka lawyer, kakatw'ĩka ndakĩtalĩ, ninyw'ĩ alimũ twĩthĩĩtwe tũitethya wĩa ũsu. So, happy Teachers Day. Nenda kwasya mwalimũ, ĩw'a wĩ mũtũngĩe mũvea, ona walea kũkwata mũndũ ũkũtũngĩa mũvea, wona kana kendee nesa, ĩtũngĩe mũvea, nĩkwĩthĩa kĩu nĩkyo twĩtĩwe nĩ Ngai kũtethya. Ndũkatate kũlikwa nĩ stress mpaka ũvike vandũ va kwenda kwĩyumya thayũ. Nĩtwĩw'ĩte ngewa sya alimũ moyumya thayũ nũndũ pengine nũnendie wosa loni yongelwa interest na ndwĩsĩ ũndũ ũmĩĩvaa. Pengine syana nĩsinenevie, ndwĩsĩ ũndũ ũsomethya. Kĩla ndonya kũkũ encourage nĩ kũtavya kana matunda ala tũendee ũsyaĩthya kwĩsĩla vala ve syana, Ngai akatwĩva. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũsu, aweta kana alimũ aingĩ methĩĩtwe mayĩsĩla mawĩsĩlo momũ makilĩtye na nĩmaĩle kũnengwa wĩkwatyo mbee wa kwosa matambya ma kwĩyumya thayũ. Ũla wamakũlya maendee na kwĩyĩkĩa vinya ĩvindanĩ yĩĩ maendeesye wĩa woo. Ndũkatate kwĩyumya thayũ. Ĩthĩa wĩ strong o mĩtũkĩ, hali ĩla ũvĩtĩie nĩ ya ĩvinda na nĩkũka ĩvĩtũke, na hali ĩngĩ ĩkyũka, na ũkĩthĩa maũndũ maku nĩ maseo. So alimũ, happy Teachers Day, twĩĩkĩe vinya, ona twalea ũtũngĩwa mũvea, twĩtũngĩe mũvea, na kwa silikalĩ, tũendee kũũngama na alimũ, tũkoppress alimũ, tũmende alimũ, twĩmanya kana kĩsomo nĩ backbone ya uchumi na backbone ya maendeeo ma nthĩ yitũ. Mwalimũ mũnyanyae nĩwakwata mbau ũneeni ũsu na kwenda alimũ ĩvindanĩ yĩĩ meyũmbanĩsye kwĩkĩthya mĩtianĩ, kũmbany'a amanyĩw'a ũndũ vaĩlĩte, aimakathĩa kwondũ wa wĩa woo mũseo. Mwalimũ nĩ mũndũ wa maana, no kwĩthĩa kĩla mũndũ w'onthe esĩlaa mokonĩ ma mwalimũ nĩ kana ethĩwe mũndũ wĩ kĩtumi katika maisha ano twĩ namo. Kwoou alimũ ĩw'eni, mwĩ apongese mũno vyũ, na mwĩ akwate kw'oko, na mwĩ ende vyũ, no kwĩthĩa mwĩ andũ ma maana. Kĩla kĩngĩ ngũkũlasya nĩ kana ĩla mwalimũ wesĩla mathĩnanĩ, ĩthĩa na nzĩa sya kũmanza ingĩ, ĩndĩ ti sya kwĩyumya thayũ. Ũmanze nzĩa sya kũkwata solution ya thĩna ũla wĩ naw'o, kwĩsĩla kanisanĩ, kwĩsĩla kũvoya, kwĩsĩla kũkwata counseling, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwekala ĩvinda yaasa, no kwĩthĩa thayũ waku nĩ wa vata mũno. Kĩla kĩngĩ, ĩvindanĩ yĩĩ twendete kwĩkalĩlya syana sitũ mũtiani, eka tũkethĩwe na kĩthito na kũmenda mũno na kũmaneeny'a, nĩ kana makevetangane na maũndũ ala mathũku, ala matumaa ona melikya mĩtuonĩ mĩthũku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, mũtetheesya wa President William Ruto, Farouk Kibet, nũkũlilye ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte wa 2027. Farouk aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, kauntinĩ ya Kakamega, nũkũlilye mũvĩa wa ũsakũani na mĩvaka IEBC kũthengeesya isese sya kwosa kula kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana kwongela ũtalo wa andũ ala mekwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Mimi nataka kuuliza IEBC, wamefungua nafasi ya registration, lakini wameweka umbali na wananchi. Ukiweka constituency na mtu anatoka kule South Kabras kufika hapa itakuwa ni ngumu. Nataka serikali iweke pesa, ikiwezekana watu wachukulie registration katika mahali wanapigia kura, so that inakuwa rahisi kwa mwananchi, kwa sababu tunataka tuchukue hii kura, tuondoe ukabila hii Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 1 watilĩka ndatĩka 22, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo wa saa 1 wa kĩokonĩ waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, na ndatĩka mbũthũ nĩtha ndiũnengelelya kĩla kĩ ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ndũkathi vaasa.